Mare kissing song. Faidi hinkai tini taku khoroksani love story hayakeba bini hamjak ma kothuma no khana lailai. Khal khayo narago biduno paithak jora nai tongkhe belai romantic hayakeba emotional ongjagana hanai. Te paithago ang takhungni bini photo bo kisa phunugana. O kothuma angkha hostel life karangjak. Khal khayo narok ani e bidu nai tongnani bisingo bo khoroksa hostel life no tongkhana hanai. Faidi hinkai asukok no balugya karai chengma phangsiu thangla siwana. BC साल 2012 takuk salsa porena thangka Amarpur hostelo. Oro tongte prai 7 year ongi thangka. Oro pore ma yagolo japurobo class 10 ni tesola ruzago. Apurukebo hostele phataro tuition khaina ni nangkha. O jorao tako khoroksa burino hamjagui thangka. Haike no boro khorokni ni bisingo kamkhe no hamjaglai tonglaikha. Hinke jorao exam final ni naikha. Final exam paimani yagolo. Tako ke parao thangka. Bini hamjagma bo bini parao no thangka. Apruke boro kaisa ni kaisa long distance ke tongna ni nangkha. Haipa no boro khorokni ni bisingo kamkhe no kok salai tongkho. Exam ni result rena ni sampai pheka. Hinkai kubi no salsa result rikha. Afsus tako ni result hamlia. Tako ke phelangkha. Hinkai bini hamjangma hinkai pasongi thangka. Belai dukhoni kok o jorao tako ni bini amabo o sungsana yakari kalangkha. Apurni simi hinkai tako bo phatar hasteo kaisa company o samung tangnani thangnani nangkha. Bojapurni simi samung tangnani thango apurni simi khai bini hamjangmani thani amsuke kyarbo manliya kogrokbo sajakliya. Haipano jorao waisawo kogma sake bono haike sajagopu. Nangle buini orose samung tangui tongo angnonote hamjangma galak. Nangbai ani kono future korei nangbote ano kolrok takasidi angbote nangbai kok saliya hanai. Aw paithago kaisa kokno angbo kasana muchugo bukhungni thani. Exam pass fail buini oro samung tangui chana chaya borok munisuni success lamono decide khlaiya. Khlaio bini wanchukma sakni tongma chama botabuk tamno wanchuk botabuk tamu khlai tong. Buskang lamani bagai abuse. Enji khlaio tongnai ama baboni resono chagoi nang kebang mau celano mannai. Nang tabung no Facebook kaisa hot pic post khairidi. But kaisa kogno muitu naridi je borok 18 year old jorao se buskani bagai wanchugo hinkai bo obviously 24-25 age year jorao daktino success mannai. Nukhunuk hami mannai. Phiaje borok 18-19-20 year old ongibo tabugo porina mungbo sikaisa parents ni besing te enjoy khai tongo hinkai nang nai tongdi 28-29-30 rogo bin jafro boys ongi thango apro hinkai kaisa wanao phainai bini kajang jorao phainai apro hinkai bo kaisa amtike wanchuk jana je asuni le enjoy khaika parents ni jarai tabu hinkai kuno income korei kajang nai bo jora phai tongkha pocket hinkai 1 taka phano korei hinkai tabu le takho bo kaham no tongo bini salary 40,000 phano tebu buskang kaham opportunity chaito gui tongo tebu khuk nangno tabu disai khaidi nangno tabu sadi nang bumtei hai borok no nang te paithago kaisa kongno sanai mari kising songni thani norni kisasuk sajamu tongkai takhungni lab kothumano henke norok tolao comment khai sadi te norok bo ani channel no katal nai tongkai please subscribe khenadi hambai.